Moja gošća je ona koja je za dolazak na medije posle dužeg vremena birala upravo K1 televiziju i na tome je beskrajno hvala, i pevačica koja je svoj pevački talenat imala od koga i da nasledi, s obzirom da je ćerka Mikija Jevremovića. Jelena već nekoliko godina se ne bavi pevanjem, bavi se sopstvenim biznisom, ali se iskreno nadam da budem onako najviše se bavi svojim sinovima. I to dobro radi, kao što i dobro peva. Pa će jedno od mojih pitanja u ekskluzivnom razgovoru sa njom biti zašto je prestala da peva, ali polako. Dobrodošlicu želim nekadašnjoj pop zvezdi i devojci koja je glasom umela da parira mnogim starijim koleginicama i ženi koja je zamenila estradnu za životnu ulogu majke i povukla se sa scene. Ali možda ja sada vratim. Jeleni Jevremović. Zdravo, draga moja. Pazi, nikad se ne zna. Posle koliko godina se vidimo? Mnogo je prošlo. Sigurno 15, ako ne više. I sada si se... Ja to znam po deci. I to je ono što mi meri, ono vrijeme, da kažem, starost. Dobro, koliko imaju? Lazar 14, Tadija, evo 9 sada još malo. Svaka ti čast, izgledaš fenomenalno. Ne stariš, za tebe je stalo vreme. Znaš kako, valjda taj unutrašnji, taj dečiji duh koga se ne odričemo, čini tu pravu stvar i verovatno malo genij. I sport. Znaš, kad se sve tu komponuje, eto, ne damo se. Malo čas sam pominjala zdravu ovsenu, zapečenu ovsenu kašu. Videla sam i sjajno miriše. Ogladnela sam čim sam ušla u studio. Probat ćemo mi kasnije, da znaš da ima dovoljno za sve. Lara nam je lepo to spakovala i napravila, i znam da ti sa svojim pratiocima na društvenim mrežama deliš često neke savete. Sada si skoro imala i rođendan svoj, kažeš jedina mi je sad briga šta ću, koju ću tortu napraviti. Mnogo volim da kuvam, mnogo volim. Od kad sam se ostvarila ulozi majke nisam bukvalno izbijala iz kuhinje. Užas, specijalno su mi testa. Naprimjer, slušam Laru kako priča da se ne usuđuje to da radi. To je, naprimjer, za mene koja sam dupla ovnica odlična terapija. Ja koja sam po prirodi sva tako, ajmo sad 100 na sat, mene to smirjevalo živce, rezbarenje testa, ja slavski kolač pravim po 5 dana, sušim ukrase, mislim stvarno, to je ono kad imam vremena. Ali u suštini volim sve da spremam i mogu reći da sam stvarno odličan kulinar postala. Bilo je pre neko večer, sigurno 9 sati. Jelena, mogu sad da te pozovem? Spremam deci večeru, palačinke pravim, kaže, možemo sutra, kaže, ovo će potrajati. Ja rekao, okej, važi, mislim se blago njima što imaju tebe. Stvarno si se posvetila ulozi majke i stvarno to dobro radiš, pratim te već duže vreme preko društvenih mreža i ne znam da li je vredilo, ali evo sad te pitam zašto te više nema na muzičkoj estradi? U suštini to je sve bilo bez nekog plana. Ja kada sam se preselila u Pariz još te davne 2007. Zatrudnela sam posle nekih 8-9 meseci. Meni je već bilo u glavi negde da ja verovatno neću u tom periodu da se vratim muzici, zato što, iskreno da ti kažem, tata mi je mnogo nedostajao kroz život. Iako smo uspeli pred njegovu smrt nekoliko godina da nadomestimo dosta vremena, on kad je bio tu bio jedan divan i posvećen otac, ali je retko bio tu, bio odsutan i sreća pa smo imali ta dva dueta. Naša koja su nas vezivala i zbog kojih smo zajedno i nastupali, pa smo eto kao da kažem to vrijeme provodili zajedno. Ali to je više bilo na daskama koje život znače nego u nekim porodičnim ambijentima. E, to je možda bio razlog zbog koga ja kad sam rešila da postane majka sam se povukla iz estradnog sveta jer sam željela da budem posvećena maksimalno. Ali to je bilo u trenutku kad si stvarno bila jako dobra u pop muzici. Imala si hitove, bila si jedna od poznatijih i popularnijih, ne samo u Srbiji, tad je bila i Srbija, Crna Gora, Jugoslavija i tako dalje. Da, festivali, silni neki festivali. A i znali su te po Mikiju. I nekako sve je bilo, vrlo je hrabro reći tome svemu ne, ja sam sad biću majka i biću dobra majka. Retko ko je se opredelio za tako nešto, uopšte ko se bavi ovim poslom. Uglavnom, niko nije stavljao u drugi plan svoju profesiju zbog dece i porodice. Meni je to trebalo u tom trenutku. Trebalo mi je i da budem sa decom, odnosno prvo sa sinom, pa kasnije sa obojicom. Uživala sam u toj ulozi maksimalno, uživam i dan danas i to je možda razlog zbog kog se ne vraćam u ovom poslu, jer znam kakav sam profesionalac. To je nešto što iziskuje tvoje vrijeme koje je uključeno od maltene 24/7. Te fotoshootinzi, emisije, snimanja, pevanja, nastupi, ali svaki trenutak bih se vratila, a s druge strane uvek mi je nepovoljan. Jer kao joj, ovaj mi ima 14, ovaj sad u pubertetu, čekaj još malo, onda nikako tome se vratio. Međutim, planiram možda snimim jednu pesmu uskoro, I baš sam kontaktirala Slobu Markovića, pričala sam Duletu Lušinu, pričala sam da sam velikog genijalca Slobu Markovića koji mi je radio aranžmane za sve pesme svoje vremena i sarađivao s mojim ocem i sa Borom Dugićem i sa velikim ozbiljenjem Sloba. Da, htela sam da obradim Mikijevu i to me Dule naveo na to. Dobro. Jer postoji pesma kojom se ja bukvalno drogiram, ako tako mogu reći. Dnevna doza tatine pesme koja gitara, da. Da, kako znaš? Pa zato što sam se spremala za ovaj intervju i saznala sam da je to tebi omiljena pesma, a onda sam i Duleta zamolila da peva nešto po tvojoj želji. Kažem, Natalija, ona mnogo voli pesmu pesnikova gitara. Da, izvala sam, kažem, da, obožavam je. Znači, mislim, svaki put pustim ne suzu, nego se isplačam onako baš žestoko. Ispraznim se tako, iznutra se očistim, ali ne znam iz kog razloga nešto me veže. To je posle tate ostala ta njegova Martinova gitara i kada god bacim oko na nju, ja se setim svega toga i usko mi je vezano sa tom pesmom. Mi je usko vezan tata i ta gitara. I to je pesma koja se može pevati u bilo kom rodu, znači ne mora se menjati tekst. I to je najbolje izvođenje po meni ikada. Ta pesma osvojila, mislim, 5 nagrada na Beogradskom proleću. Koliko sad velikim pesmama pričamo, o pesmama koje je ostavio Miki Jevremović, veliki Miki Jevremović, i ja sam rekla da će to Dule Lušin danas izvesti i super što može da se i u muškom i ženskom rodu otpeva. Interesantno je što ste se danas prvi put videli. Da, baš zbog ovog gostovanja. I to mi je posebno drago. Hvala ti da nije tebe nekako spojila. I to sam htjela da kažem pre nego te zamolim da nam otpevaš veliku pesnikovu gitaru za Jelenu Jevremović specijalno. Probat ću. Izvoli. Na obali pesnik stoji sa gitarom i sa tugom. Zašto more noćas šuti? Zašto draga ode drugo? I dok mesec zvezde plete, ljubav ide rajskom dvoru. Dok se kula snova ruši, on korača prema moru. Gitara svira, svira akordima morskih vala, kao da nam suze teku ko uvela ruža mala. I sad sviram pesmu tuge, zašto more plače druga? Zar ljubavi nigde nemam, zar je život samo tuga? La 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 la. I već vali kosu kriju zadnja suza, more posta. Bio jedan pesnik, al gitara samo osta. I sad opet svira, svira akordima morskih vala, kao da nam suze teku ko uvela ruža mala. I sad svira pesmu tuge, zašto more druga uze? Zar da niko sem gitare za pesnika nema suze? Bravo, Dule. Nama je bilo emotivno da te slušamo, Jeleni, verovatno. Kao i tebi emotivno da pevaš, ili tako? Ovako sad pred Jelenom. Verovatno nešto slično. I Dule Lušin nam je nekako priuštio atmosferu kakvu dugo nismo imali. Hvala ti na tome, Dule, s obzirom da smo, evo, nekako se vratili likom i delom Miki Jevremovića, smo malo krenuli da pričamo o tome. I ovo je stvarno jedna jedinstvena prilika i da vas upoznam i da se okupimo ovde na jednoj muzičkoj televiziji kakva je K1 Televizija i da ne zaboravimo nikako muziku Mikija Jevremovića, a znam da Jelena svakoga dana bar nešto čuje ili bar nekako u sebi otpeva ovako, što ti kažeš kada vidim gitaru. Kako ti je bilo ovo izvođenje? Prelepo, mislim, ne može biti, svakako kad Dule peva ne može ništa biti loše, Dule je sjajan dečko i veoma talentovan. Mnogo sam srećna što stalno me braća moja zovu, Valjevci naši, kao tu smo sa Duletom, treba upoznaš Dule, da neke proslave, nikako nešto nisam mogla pogodim da dođem. Evo, ovo je specijalna prilika, tamo što se nas ti spojila se upoznamo, sigurna sam da će ovo prerasti ono lepo prijateljstvo, možda danas sutra neku saradnju, vidjet ćemo, nikad se ne zna. E pa da, ja sam te pre svega... Kada sam pogledala tvoj post u vezi sa tvojim rođendanom, a ti si rođena dan nakon Mikijevog rođendana, i onda sam htela u stvari da napravimo jedan omaž Mikiju Jevremoviću koji ne može da prođe bez tebe. Prosto koliko god da ti je ovo emotivno, hvala ti što si tu, jer samo ti možeš to da nam preneseš i ispričaš na pravi način. Hvala tebi. Možemo samo da podstaknemo. I evo, spremila sam jedan prilog o tome da se prisetimo kakav je bio Miki Jevremović iz ugla onih kolega koji su radili sa njim, pa da pogledamo i to zajedno. Odlično. Noću sanjam da te grlim, a u zoru tebi hrlim. Miki Jevremović. U bivšoj Jugoslaviji bio je popularan 60-ih i 70-ih godina po najlepšim šlagerima i baladama. Učestvovao je na brojnim festivalima, Beogradsko proleće, vaš šlager sezone u Sarajevu i na festivalima u Zagrebu, Opatiji i Splitu. Ostaće upamćen po pesmama Mama, Pijem, S kim si sada kad je tužno vreme, Pesnikova gitara i mnoge druge. Bio je obožavan od publike i jako cenjen od kolega. Bio sam prisutan na snimanju jedne njegove ploče kada je vraćao snimak 6 puta zbog sopstvenog nezadovoljstva otpevanim, iako su ga producenti nagovarali da je sve u redu. Ispričao je jednom prilikom Kornelija Kovač za Mikija Jevremovića. On je istakao da je Jevremović bio jedan od najvećih pevača zabavne muzike. Siguran sam da je ostao u srcima mnogih koji su bili mladi 60-ih i 70-ih godina prošlog veka, dodao je Kovač. Kritičar i rock publicista Peca Popović kaže da je odlazak Mikija Jevremovića veliki gubitak za generaciju kojoj on pripada. Bio je to veliki pevač koji je imao mnogo uspeha na jugoslovenskim festivalima zabavne muzike. Iako je bio iz Srbije, on je podjednako dobro prolazio na festivalima koje su se organizovali u različitim krajevima Jugoslavije, rekao je Popović. U trenutku kada se na jugoslovenskoj pop sceni pojavio Đorđe Marjanović, Miki Jevremović je bio velika zvezda. Žao mi je i mislim da se uskoro neće ponoviti ovakav glas, dodao je Popović. Jelena, sve vreme sa puno emocija gledaš ovo. Evo, ja sam se naježila. Jao, Bože dragi, ovaj omaž na tatu mene toliko znači. Prvo, mnogo ti hvala što smo mogli smo pričamo o bilo čemu drugom, ali sam mnogo srećna što pričamo, razgovaramo baš o njemu, jer zaslužio je da sačuvamo ta sećanja na njega. Meni je ovo preemotivno. Ja, mislim, ne bežim ja od ovoga, prosto imam svakog dana, ja sednem kod kuće i odslušam, pustim nešto što volim, naročito iz tih starih vremena ili neke B strane koje nisu baš bile, da kažem, poznate široko javnosti, jesu to vreme, ali pričam iz ovog ugla, ali kad god vidim, čujem, ja meni suze oko, ja jedva se iskontrolišem da ne zaplačem. Ništa se nije promenilo ove 5 godina i sigurno sam da nikad ni neće. Da li je istina da je bio toliko pedantan da je sve vraćao do posljednjih tančina u studiju? On je bio apsolutno sluhista i sećam se kad sam još bila sa Kornelijem i sa još nekim, sa Slobom Markovićem i ostalima, pričali smo o tome. Miki, na primjer, čuje 34. violinu da je pogrešila 4 tona. Znači, to je nešto neverovatno bilo stvarno. Eto, ima to urođenje sa tim. Ja sam to na sreću nasledila od njega, isto tako čujem. Bio je takav perfekcionista i toliko takva cepidlaka u tom poslu da je baš tako vraćao sve. Znate, nekad je bilo 3-4 kanala u studiju, ti sad imaš tu, na jednom kanalu ti je simfonijski orkestar, na drugom kanalu su ti, na trećem su prateći vokali. To je neko najmanje da kiksne, on je sve iz početka vraćao. Iako je to moglo da se, kad se uklopi sve, da bude neprimetno, ali on je to čuo i to mu je paralo uši, ne mogu da izdrži. Da, ono što mi ne bismo ni čuli, on je to paralo mu uši i vraćao nazad i nazad, ali dobro. U vreme, evo u ovo vreme imamo fanove ili kako već da kažemo obožavaoce u ono vreme, ljudi su se delili na mikiste i đokiste. I možda ima istina u ovome da je on kada se pojavio, to je Đorđe Marjanović, Miki Jevremović već bio zvezda. A onda sam posle pročitala da je Đorđe Marjanović pomogao Mikiju da u Rusiji napravi ogromnu karijeru. Đorđe Marjanović i Radmila Karaklajić su tatu odveli prvi put u Rusiju i onda je Miki 76. i 77. godine, nastupajući tamo po 3 meseca na turnejama u komadu, vraćao se vrlo kratko u Jugoslaviju, tadašnju, i ponovo odlazi u Rusiju. On je 76. i 77. bio pevač Sovjetskog saveza. Mislim, pevao je pred svima mogućim. Zvanično je bio, tako da? Zvanično proglašen. Pevač Sovjetskog saveza, čovjek je usloven Srbin. Da. To su neki impozantni podaci, prosto koje ne možeš da ne ostane šokiran kad to čuješ. Gomilu toga sam čula tek posle tatinog smrti. Znači, nikada, on je bio veoma skroman čovek koji nikada nije ni pričao o tome. Ali uvek te je podržavao, uvek je, i to je retkost danas među onima koji nasleđuju od roditelja taj, da kažem, talenat i bave se konkretno pevanjem. Tebe on uvek podržavao. On je bio najtužnija osoba na svetu kad sam rekla da neću pevam više. I pokušavao je na sve moguće načine. Podmetao mi je bio da otpevam negde nešto i to. Ja sad s bebom ne mogu, živim u inostranstvu, pa kad dođem ovde, eventualno mu izađemo u susret, odemo u neku emisiju, tako je to bilo u to vreme, ali mu je jako teško palo, jer je u meni video, rekao je da sam mini Miki. I onda sam, stvarno sam bila njegova ljubimica, bez obzira na braću moju, naravno da nas je sve voleo, ja sam bila ćerka Anđelak i tako je tata mene na svim mojim putevima podržavao, ali naročito u tom muzičkom. I bio je veoma srećan što sam pošla njegovim stopama. I zato je napravio 2 dueta, ali ljubav po sebi je greh. Je nešto što se pojavilo, ako se ne varam, na festivalu u... Ne, to je snimljeno 2002. godine. Ja sam tu tekst za tu pesmu napisala davno, pre toga je bilo me sramota, nisam smjela da mu... Sa 17 sam ga napisala. Molim, da li je ovo realno? Da, i držala sam ga u fioci i... Da, mislim, ozbiljan tekst. Onda sam skupila, da kažem, hrabrosti da mu otpevam, jer sam obradila zapravo tu grupu Pimpinela, kasnije čujem da je Jennifer Lopez je uradila 3. obradu. I... Kada sam mu otpevala, on je čovjek ostao bez teksta, bukvalno. Jer kako njemu, koji je jedan od najvećih kantautora svih vremena, kao šta je, da je to nekim klinka, balavica, da... Male smo neke izmene u refrenu napravili, tu mi je on pomogao u ovim našim nabrajanjima. Šta želim i šta ne želim, šta hoću i šta neću. I onda je od toga ispala jedna zaista prelepa pesma koja je, ja sigurno sam da će ući u anale. Mislim, to je nešto po čemu nas pamte kao par. Pa definitivno. Jel se sećaš sada koliko je to hit bio? Ogroman. Ogroman bio. Sećam se kad god uđemo u auto ili negdje stalno su puštali bili tu pesmu. Najteže je bilo pevati je na nastupima kad sam sama, jer niko se nije usuđivao da peva Mikijev deo pesme, dueta, zato sam je retko pevala, osim kad sam sa njim, pa ga zvala kao gosta, onda smo je tad pevali uživo, ali jedna ptičica mi je rekla da će možda Dule danas da mi pomogne. Da, Dule, evo za nekoliko minuta samo da završimo je razgovor, ali hoćeš se usuditi da otpevaš duet sa Jelenom Jevremović? Sad trebali ste mi u ćošak. Nema dalje, samo da ti kažem. Moram da iskoristim ovu priliku. Ne viđam vas tako često, Jelenu pogotovo, dugo nisam videla, nije nam više u ovom svetu, ali neka ovo bude samo prvo druženje. Dolazit ćeš ti mnogo, imamo tema za razgovor i ovo je jedan porodični TV magazin, pa ćeš ti moći da dođeš i na druge teme. Vrlo rado željna sam ovakvih emisija. Ono vreme kad sam se bavila pevanjem, bilo je, da kažem, dosta kvalitetnog programa u odnosu na danas, moram reći. Prijatno sam iznenađena, mnogo mi je lepo ovde, tako da ću se sigurno vratiti. I nama je mnogo lepo sa vama. Šta ti nedostaje kada je u pitanju tvoj otac? Šta ti najviše nedostaje? Koje bi vreme želela da vratiš? To su uglavnom neki segmenti životni. Nedostaju mi ti neki naši, verovali ili ne, mislim, možda ćeš preći poverovati nego ne, nedostaju mi ta neka naša jutra. I to kada dođemo iz kafane pa se sretnemo i kod kuće, on sa svoje strane, ja sa svoje, onda sednemo, uzmemo gitaru, ja sednem za klavir, tad sam još svirala. I onda krenemo da pevamo, normalno celu kuću dignemo, napravimo žurku i to tako do 7, 8, 9 ujutru nekada ostanemo. Gomila nota ispred nas, papira, pišemo pesme, to su te neke trenuci i nedostaje mi. On je mene uveo, na primjer, u srpski jezik, u književnost. Rekao mi da čovek veliki onoliko koliko poznaje svoj jezik. Prosto sam postala neko ko ide samo za decom i govori ne kući, ne kod kuće. Ne možeš ovako, to je pleonazam. I on je meni stvarno, mnogo sam toga što znam danas od njega naučila. On je bio jedan od najčitanijih možda pevača, odnosno osoba koje sam poznala, koje znam. Nedostaju mi ti momenti neki naše na bini ponekad, eto čisto da bismo vratili tu neku, ta neka sećanje, ali najviše mi nedostaje da on je s malo toga umeo mnogo da mi kaže. I on je bio, na primjer, najveći oslonac koji sam imala i kad sam ga izgubila, osetila sam kao da mi je istrgnuto tlo pod nogama. Eto, samo da me zagrli, prosto ne bi morao ni da mi peva, nego fizičko prisustvo njegovi mi nedostaje, samo da ga zagrli, kažem, takilice moje, mi smo ceo život tepali jedno drugom. Pa kaže nešto u dve reči, što bi tebi značilo. U dve reči, da, umeo je da mi razjasni situaciju ovako. Da. Nastavit ćemo novom prilikom razgovor, ne samo na ovu temu, uvek kad su dobre teme malo vremena, znaš i sama, ali dobro, pošto si u ulozi majke, ovo ti negdje i odgovara sada da ne dužimo mnogo, da se vratiš svojim... A brzo pričam na sreću pa kažem dosta toga za kratko vreme. Super, zahvalan si gost. Nadam se da ćeš nam doći ponovo. Hoću, hvala ti. Sada za kraj ćemo čuti njihov duet, ovo je stvarno prava ekskluziva, hvala im na tome. Prvi put ćeš izvesti ovo... Posle 10 godina. Posle očeve smrti, je li tako? Pa boga mi pre toga dosta dugo nisam pevala tu pesmu, od kad sam prestala, znači od 2007. Osme nisam otpevala. Ljudi, oni nisu imali probu. Znači, ne kažem ovo da bih nešto opravdala, nego znam da će zvučati fenomenalno. Samo da znate, svi vi koji nećete pevati uživo kad dođete na televiziji i tako dalje. Evo, sad ćete da čujete kako izgleda duet Ljubav po sebi je greh. Mikrofon ti je tu. Ja samo da se zahvalim svima koji su činili deo Vikenda na K1 ove subote i ove nedelje. I da se zahvalim Duletu Lušinu. Izvini, kako se zove kolega koji je sve vreme... Uroš Ranković. Veliki klavirista i jako poznat. Uroše, mnogo hvala tebi danas na svemu i Jelena, mnogo hvala tebi i hvala ti na ovom povratku u neka lepa vremena i nadam se da te nismo puno rastužili, nismo hteli, ali da smo se razgalili, jesmo. I treba malo. Neka treba, sve to za ljude. Hvala ti mnogo. Izvoli, hvala. Ma to je idealno, hvala vam još jednom, dakle Dule Lušin i naša Jelena Jevremović zajedno u ovom duetu Ljubav po sebi je greh, razbudili smo neke stare dobre emocije, samo ćemo tako i da nastavimo. Hvala još jednom onima koji su bili od početka sa nama uz Vikend na K1.